Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Anyway, ma update TV lega mwa leo okay, TV lega majonchi. Tikalowa Israel tizilwa Israel. Tikalowa Lebanon tizilwa Lebanon. Tikalowa Iran tizilwa Iran. Tikalowa America tizilwa America. Like not more partigiza kuti mina make zizimveka bwino komanso at least mina ma videos mina azikhalako mulingo wabwino if I may do so. So leloli ndi pa 28 date tsopano, lero date ndi 28 komano date ya nkhondo chiyambireni nkhondo iyi date ndi 29 pamene ndithu Israel komanso America idapangana kuti tiyeni tipite tikaphulitse ku dziko la Iran pa zifukwa zokwana anakewo akuti zifukwa zokwana ziwiri. Choyambirira kukagwetsa boma la Iran, cha number 2 kukachotsa ma nuclear threats. Koma kufika date ya lero pa 29 ndithu palibe chimodzi mwa ziwiri zimene zizi chimene chatheka kungopatula kungophulisana basi. But it's a fact, right? Chilungamo cha nkhani like paliso argument wena paliso kuti ayi kuma pene for chimene abanga achieve ndiku muveni Trump zimene akuyankhula navy tapaswa navy yawo and when amapita ku Iran sanakambe nkhani kuza ndi tukapaswa navy. The Navy is gone. The Navy is gone. So they have no Air Force. They don't have an Air Force. Their anti-aircraft equipment is gone. Their anti-aircraft equipment. They have no radar. Their radar is entirely gone. Their radar is gone. Their Navy is gone. 24 ships in 3 days. We've knocked out 42 Navy ships, some of them very large, in 3 days. They have 32 ships. All 32 are at the bottom of the ocean. Sunk. It's on the bottom of the sea. It's almost 50 ships. I was just notified it's 51. The Navy is gone. It's all lying at the bottom of the ocean. 46 ships. Can you believe it? All right. Chabwino. Nde apate ndilowe ndithu ku Israel. Ku Israeli kumene ndithu cabinet ndithu yakumene ku cabinet. Tikamati cabinet tu cabinet ndi mkumano wa akuluakulu aboma kukhala pamodzi imene imachita kuti cabinet. So atakumana especially makamaka kunaliso ma generals asilikali, right? Ndithu nthambi zonse za boma kukumana zachitetezo. So umene kukuli general wina wamkulu dzina lake Eyal Zamir. Mkulu amene ndithu ananena kuti ndikuchenjezana akuluakulu tisanamizane pano ndikuchenjezana kuti Israel makamaka asilikali athu agwa mwaokhaokha, IDF yathu igwa mwaokhaokha basi igwa like if kumene kupitako yonongeka basi. And anayankhula kuti ndikuuzane ndifuna ndipange raise zinthu zokwana 10, right? Anatero yeyo. So analangiza malangizo amene analangizawo mwina tingopatsanako pang'ono ena zimene amakambirana. So amene kuti choyambirira ku dziko kwathu kuno tiyambitse conscription law. Lamulo limene lili limayenda bwanji? Lamulo limene ndilino kuti limatenga wanthu mudzikomo ndikuwalowetsano ku usilikali kwa specific period, kwa nthawi imene ayika. Remember kuti ku Israeli asilikali atopa. Why? Tikamati asilikali atopa chifukwa waja tione kuti akumenya multiple fronts war. Akumenya ndithu nkhondo zingapo, right? Nde asilikali amene amakhala ngati pa reserve kutopa, amene amakhala kuti bodikilira nthawi zonse akumangoyira netu tabwani kuno bwerani. Nde ma duty akungoyirana palibe kupuma yayi. So imagine nkhondo ya Iran plus West Bank, Gaza meneko, komanso
tipetenso ku Lebanon. So konseku nkoniza kuti kufunika asilikali ndiye akuona kuti pali shortage ndithu, pali manpower shortage ya 7 to 15,000 troops, asilikali kwana 7 to 15,000 amene akuona kuti akhale active. Nde amene ndithu akupanga akushota ndithu zimene zizisundi kuyankhula ndine koma zimene ndithu alengeza ndithu pa channel 13 cha Israel. So atakambirana kumene koko anaganiza kuti aziulutse, so anaulutsa zimene zonso kuti akuluakulu pali zimene. So choyambira kuti konze vuto limene pafunika munthu amene ali fit, wina aliyense amene ali fit akuyenera kuti ajoine nawo nkhondo ku Israel, ajoine nawo nkhondo for a specific period, kwa nthawi imene anapanga yoyikika. Akajoina nkhondo, that's okay. Afterwards kenako apite apume, chifukwa ena sakumapuma mokwanira. Yeah, so akamatero at least afterwards mwina mwake enawa azipuma, otherwise ali so exhausted, akutopa anthu. So zimene sizili zabwino ku dziko lija kwa ma troops asilikali ako Israel. So iyeyo wachenjeza kuti no, izi zikangopitirira guys, izi ndithu titha. Right? So pali opposition leader, kama kuti pali opposition leader amene ngati chipani chotsutsa ku Israel chenna kuti zimene boma likupanga, zimene Netanyahu akupanga, akubweza ndithu security risks crisis, akubweza ndithu chitetezo cha dziko chikhapa chiopsezo, like chiopsezo choti sinaoneko kuchita yayi. Chifukwa remember kuti pampananso amapanga so report nkhani yokhuzana ndi zida, especially zida zowakira mabomba. So akuona kuti izizi akuluakulu pavuta kwambiri. Iran payokha zida sikuti zatha, zida zikuponyedwabe. Moti pamene anachita pamene Israel inakaphulitsa ku Iran ku malo aja, ku even ku factory ya kuma factory awiri, komanso kumbali naso ya kumene kuli nuclear ya civilian age anakaphulitsaso kumene kuchakoso. Osati kumabomba yayi, komano kuli nuclear mene ya civilian yogwisa ntchito ngati ya civil age. Irani kubwezera kumene abwezerako, inabwezeraso yaponyaso mabomba. Meaning kuti mabomba adakalipo, Irani mabomba sikuti kwathera akuponyabe dailyso mabomba. You understand what I mean? So at the end of the day, Irani ikakhauzuri mabomba ilinaobe uku asilikali Israel atopa komanso ma defense athaso ndikuti imene ikhala nyekwe yayikulu kwambiri. So therefore mkulu amene ali opposition leader wayankhula kuna kuti no, akuluakulu iyi the mistake imene ikuchitika apayi. Chabwino. So Netanyahu paika tufatete ansala ya Netanyahu kuti anatichani. Netanyahu anayankhula kuna kuti nkhani ili ndiyoona, kumasula nana kuti nkhani ndiyoona. Koma chimene anapanga respond, anayankha kuna kuti kuuza asilikali a Israel kuti chonde within 48 hours, meaning kuti mu 2 days, mwayesetse kuna kuti mwaphulitsa ma industry ose a Iran makamaka okhozera zida za nkhondo. Muphwasule kwambiri as much as possible. Muphwasule ku dziko la Iran lija. Right? Why? Chifukwa Netanyahu akuzindikira kuna kuti no, ifeyo tikakhala kuti tatopa kapano zida zikutha before mission yathu isinakwaniritsidwe, ndi kuti tili madzi. That's why Netanyahu anapanga order kuti kaphuliseni ndithu pinani mukaphulise ma industry nthu makampani amene mukaphulise mene ndi musasiye ulo imodzi. Right? So anapita ndi mene mwana zira aphulisa kujenu ku energy kuchani ndikumalemba kuti izizi in coordination with USA kuti tapanga izizi mophaliza ndi USA. Chonenge kuona kuti one kwa hapa sasa imene ndi psychological so manipulation. Kufuna kwa panga Iran kwanza kuti Trump yotu zimene akamba zokhuza ndiza ceasefire chani musazikhulupirire, ife limodzi tizikuphwanya nembeno. Anyway, by the way,
sokuthi Iran inakhulupira zimene zifoti arakachi anaikaso analemba sibona zoti zose zimene amakamba Trump zokhona ceasefire chani zokambira zose nkhani yoseje ndithu ndiyabuze kabe ngufuna ngongula nthawi basi. So izi zimene zikuchitika ku Israel and kwagawikana magulu awiri konko ku security konko kwagawikana magulu awiri. Gulu lina likunena kuti nkhondo ipitilire, gulu lina likunena kuti no nkhondo iyi tikuyenera kuti tiyisiye, nkhondo iyi tiyisiye pompo, ena kuti nkhondo iyi ipitilire. Kuyamba kwa nkhondo iyi it was easy, kunali kwa simple kwambiri, komano kuyipanga control ndikumene nkhondo iyi kuvuta kwambiri, kuyimaliza ndikumene nkhondo iyi kuvuta kwambiri. Same thing in Israel now. Half of the soldiers are gay, soft like feminine, like women. How are they going to go and fight Hamas and Hezbollah? It's going to be a joke. Right away, they throw the weapon. Ahmed, don't shoot. Here is the weapon. Don't hurt me, please. When you're a power gay in Israel, you take your mission seriously. Because when you have big, strong IDF soldiers like this, you need to commend them and support them. You big, manly, sexy heroes. Each and every one of you. The whole Western world thanks you. We love you. Saving Western civilization and this holy Jewish nation. We love you so much. Oh my God, what's your name? Yair Jab. And what's your name? Ariel. And what's your name? Oh, sorry. So, tikafika pamene potambira pamene ndithu tanena kuti tizikhala side yako nkhani imene